প্রভু যিশু হন tok jak prosano he baba o tok nai rok sia bono nung map khlai di hisi hon o baba seba sini baba goria si sigade re pusiani nang nai hani bangai nai na sung siani nang nai Subra Jisu Kristo je pruo bororokni somsokno sunani bagai Golgotha hatayo Kalvari krusok khasi jago bo puila kok sapani tongo luk simani tesni 36 Apuru Jisu hai hini saka apa borno na kardi borota mokhlai tongkha aba borokno sawi manya osungsar ha ganangai bororok saimanya Jisu sabo abani bagai somsok khlai lama korawi tongbai mani saimani khaki pilke nakarnai okokno se samani abo nini yani bagai kaisa kothoma kahamse omhaikeno Subra Jisu Kristo krosok khasi jagoi tongprono paitha kok samani bo tongo luk simani tesni 46 Jisu hai hini sirikhoka apha nini yago ani pholano yafaro okok bo sabaikha hamabo laikha kaituni kok kaitunaro thangka okokno sanani nayo khajani bairok tebo kwbang ma kok thayono Jisu Kristo kaitono apha hwnoi ringmani tongo hinke Jisuni bufade tongna Jisu Kristo kaitriade faidike aborno tuino singtinio wanchok layano tei sawi manya rokno sawi mandi layano kaitor o hayungno tei nokhayukno jotono snamui pai mayagulo puila salate buri snamkha phia boro kaitini kokno khnayani bagai soitani kokno nama bagai puila somjok phai hapaikya afurni simino borrok kaham khorok sapon kuri sinai khorok sapon kuri yongo kaitor borrokno somjokni tei soitani yakni phiogui mathangna bagai ya phangono kok diari saklaijakha sijak tongo ya phangbijab 3 ni 15 angning bai burino kena ongrinai nini bosongbai bini bosongbo kena onglainai bo nini bokhorok sabainai tei ningkhe bini yakorayo suknai sungsaro somsok hapai pruno kaitor saklainikha je burini bosong khorokja phainai bo sibungni bokhorokno sabainai hini sao sibugongkha soitano salsa mesarnai phainai hini sao burini bosongni sungsar ha ganangai burini bosong sabotong hinke singnai tugui saimannai abo kebuya abo Jisu Kristo se burini bosongoi khoroksa asai phainan nango akok fulfill ongnani bagai burini nogo khoroksa borok asainani nangkha abo bo kathar tei sungsani bororokni aroniya abo kaitor sakphangno kari khoroksa phano ongi manya tamni hinba kaitor khlaimaya omhai samung mungsabo kuri omhai kheno Jisu Kristo ase sini sekang 7 bosor sakangno kok diari sajakmani tongo Jisea diarini khuktui Jisea bijab 7 ni 14 aboni bagai subrayung sakphangno norokno mari kaisariwano naidi bori sikla khoroksa sakderiya ongnai tei basa sala khoroksa bawano tei bini bumung Immanuel hini pharjaknai abono karibo elembago kwbangma jagao saklaijakha je mathangmaisa masia khoroksa asai phainai bo sini somsokno talangoi theinai hinai saklaijakmani okok bhaike fulfilongkha pharising nailayano sijak tongo mathai ekni 18 ni simi 25 jora Jisu Kristo asaimani kokhe ahai bini buma Meriam bai Joseph ni kok singjak haifano borok kaijagia sinino phola kathar bai bo sakderiya ongmani sijakha mutunardi kaitor maya mungsapan kurui kaitor borogongoi asai phaina nangmani ba borokni okno jaganakha Meriam kaisa patrose o patrono kaitor jaganakha phola kathar sakphang Meriam ni ogo jaganakha abono Jisu Kristo bobai kok singjak Joseph bongkha borok kaham bo lukuni basgango Meriam no makhang sokna musung jagya hake tep sake kok seplana hni bukha sapkha bo omo hai wanchugui tongpru subrani suari khoroksa imango nukjagoi hai hini saka Daud ni bosong Joseph Meriam nondini hi khlanyani takirdi bo phola kathar baise sakderiya ongo Meriam mongkha kaitini kaisa mani hai kaitor bono use khlaikya o sungsaro borokongoi phainani bagai phola kathar sakphangno Meriam ni ogo jaganakha a phola kathar sabo hinke abo sakphangno kaito se sijak tongo yaphang bijab ekni simi duyo yaphango kaitor nokharok tei hayungno samkha hayung mungsa goron kurui buksa tongmase hake tui kuthu ke mana koboljak tei tui rokni sakao khe kaitini phola birkitungoi tongmani a kaitini pholano Meriam ni ogo jaganao
a meriomni ogo asai phainano Jisu Kristo khajani takhokte bhugjong wansogina di Jisu Kristo sabo bo ongkha srishtikorta o buphang wafang hayungno nokhayungno snamnaisa bo kebuya bo borogongoi saksakno chikon ke phaikya tamni hinba nini bagui ani bagui borokni thuyo somsok tongman bagui borokni thui saklajana nangmaba borogongoi asai phainan nangkha abondini kahamni bagui se singabono thatta khlaite gri paithago aboni majra aboni bus salsa mannai jori sing khaki philya hinke 21 sijak tongo bo basa sala khoroksa banai hake ningbono Jisu hinei mungphardi tamni hinke bobini borokni somsokni yakni phiyoknai a Jisu kebuya bo sakphang kaitrose bo sakno kusu khlai borogongoi asai phaikya borokno somsokni yakni phiyokna bagui sijak tongo Hebrew 10 ni 4 tamni hinba musungni thuibai punni thuyongkha somsok sakagui se manya borokni somsokno sakangna bagui borokni thuino nango hinke a borokbo katha rongsuna nangnai somsok khlaya ongsuna nangnai hinke o sangsar ha ganagui sabotongba somsok khlaya joto se adom niarni phaimani somsokni bathai somsokno aboni karei adom no karei asai phaijan nangnai khoroksa abongkha kaitor sakpang phola kathani bisingthi asai phaimani aboni bagui elembago sijak tongo Hebrew 9 ni 22 omo soino kerongno riksakhe asik manirok bebakno thui baise susajago phia thui kosok rikhe simise somsok nakarjago srai srai ke kathar elembago sao thuino karei somsok susajagya a thui borokni thui nangnai a borok o sangsar ha ganai kebo kuriyong mani bagui kathar kebo kuriyong man bagui kaitor sakphangno tini bai 2022 bosor sakang Jisu Kristo borogongoi asai phainan nangkha obo nini bagui ani bai kahamni kokse khajani takhokte bhuksong thui kosok rijangnani se nango abobo kathar borokni simise nango o sangsar ha ganai borok kathar kebo se kuri hinke kaitor sakphangno borogongoi ma phaikya elembago sijak tongo Philippi 2 ni 6 7 bo kaitor pai baksa ongai phano bo jura bolikhe kaitor pai baksa ongna hne kha kaya khajani takhokte bhuksong bo sakphang kaitor sing saimono kaitor khorokse kaitor bai baksa hinga ke abo kaitor nongna nangnai teke buya khajani takhokte bhuksong bo sakphang kaitor se haipano sakno jura bolikhe kaitor bai baksa ongnani hini bo kha kaya hini sao borogongoi asai ma phaike hini sao aboni slaibo sakno buksa khlaioi seleng haise ongai phaisigo bo borogongoi phaikya hake borok haikeno nukjak phaikya nini ani bagui kaitor sini bagui asike sacrifice khlaikya ningbono poito khlai matangjak na simise tei kuno phaniya singbono tui thatha khlaite kurei kaitorni mungno tui chengra khlaijangnaya o jokes khlaijangnaya bo belai kirima singsa kaitor se bono tinino tabungno sini oinaregi mainakhe paithangni sarale horni morkeo khlaina sara tei kuno phano tonglak subra Jisu Kristo ongkha 100% kaitor tei bo borogongoi asai phaimani bagui bo 100% borokbo abosini bokhorok bai wansogui bai manglak kaitor manya omahai samung mungsabo kuse kurui a borok Jisu bo subu surio kaitono aphabo hino borokni jotto swabab boni aro tongo bo kathar somsok tamno hin saimanya borok se bosini khlaiteino borogongoi joto khlaibai kha subrani odiari ni khuktui hai hini samani abo nangphaina bagui omorok bebak no ongo Jisu Kristo no tui je diari saklaijakmani abo bepak ongna bagui se kaitor bo sakphangno sajlani akare sangsaro phainukjak phaikya naidi buri sikla kathar khoroksa sakderi ongoi basa sala khoroksa bawano hakebo Emmanuel hinjaknai abo kaitor singbe baksa tong hinmani se Jisu Kristo o sangsaro phaimani kaisano uddesyong kabo bo singbai tongmani bagui sangsar paya sak bo singbai tongnai hini samani bo tabu phano singbaino tongoi tongo sijek tongoro tamoke bo bini pulyani basa salano paya sak bini sak tanglia hake Joseph bono Jisu hini mungpharka chingiro srai srai saimano Jisu Kristo asaimani borokni yakri sakphang kaitor boni pholano riwidi mabai Jisu Kristo asayo phaidike singte kaisa jagao naileno luk simani ekni 29 ni simi 35 suarini kokrokno khnawi bo belai wana jakha omo bobotui ko khni bo wansugui tongkha apruke suari bono saka tawana di meriom kaitono maya sakha ning sakdriya ongoi basa sala khoroksa bawano ning bono Jisu hini mungphardi bo koto rongano bo kaitor kotoni sajla hinjagano dei subrai kaitor bono bini bosong tautni asuk thayungo
bono riwano oro bobishot bani khlaijakha je Jisu Kristo kotor ongano hinui tei kaitini sajla hinui ringjaknai hinui saklaijakha tei bo Daud ni asuk thayango bo asuk rijaknai hinui saklaijakha 33 tamsa Jakobni bosongo bo bugra ongui tongphainai tei bini hani paimung tonglak ni sau boni ha tei pailia hini sau Jerusalem ni simi sengsar ha ganangai chukna ha ganangai boni ha tei pailia hini sau Meriam swarino haini saka khoroksa salabai phano se ang tongyakho abo bahaike ongnai swari haini saka phola kathar nono kobol phayano hake kaitor kotorni phan nono kobol phayano aboni bagai oserai kathar bo kaitini sajla hinjagano khajani tahukte bukjong bo kaitini sajla hinjagano hinke bo eje borogongoi kaitono apa hini ringmani Bible kabangma jaga sijak tongo amoha hinkeno Jisuni bufa tongo okogya bo sakphang no kaitor abo bobishot manini fulfillongna bagise bo aphano kaitor hini ringmani singoro nugo aborok Jisu kaitini sajla hinjagano okok diari kuplung ongnani bagai Jisuno kaitini sajla hini sajaknai tamni hinba bo borok ongui asai phaimani bagai abo ongkha kaitini tei kaisa samung tei bumung kaitor jotoni slai phan ganang ongmani bagai bo singno apha sajla tei phola katharni rupe singno boni samung tei boni hamjakmano phunukha tei boni sakno phunukha sijak tongo ekjohon pasni sato pia sukna ho sakki katham tongo aborokhe pha ko tei phola kathar o katham thamnino kaisase kaitor kaisase abo ongkha apha tei boni kok tei phola aborno sing sikagui manya pia kaitor bo phan ganang ongmani bagai khorok tamkhe singno boni singsasano phunukha bujina bagai ang ani kok tei pholano sakagui manya ang khorok sase abo kagui thangkheno ang thei thangnai tamni hinba single borok ba Jisuno borokni sajla bo hino haifano borokni bisingti phaimaniya abo kaitini samung tei upari se Mark simani 8:31 apur Jisu bini sagirokno haini phringkha borokni sajla panjulino satokjakna nangnai okra sakra rok osai okra rok tei kerong phurungnai rok bai norjakna nangnai bo buthajaknai haifano saltamni ulo thangai basanai khajani takhute buhukjong Jisu Kristo borok hingkhe bo thuyui thangai basagla khabo bo thuyui thangai basakha bo sakphang kaitoni bagai bo tabuk kaitor phan ganang bo tabuk jotto jaga tongo jotto jaga naikrui tongo o sangsar ha jotto salja pai thangnai bono je poito khlairokno horok hiklai jaknai je bono poito khlaina ke mathangnai hini sawo abono karibo Jisuno mera muringnai kaham bohino pohor bohino lama bohino mathangnaisa bohino alpha bo tei omega bohino abo bebak boni samung tei upadi se aboni bagai kaitor khoroksa se kabang maya bono o sangsar ha snamo boni bagai se tobu tongo obo ongo Jisu hingke kaitoni kokse a kaitor no kaitor se johon simani ekni simi 3 tei 14 kok yapangni simino tongo kok kaitor bai tongo tei o kok no kaitor yapangni simino kok kaitor bai tongo bini yakni no kaitor bebak no snambai kha asik snamjakmani bisingo bonokari mungsafano snamjakya kok mang ongoi sini bisingo tongpai kha abongkha Jisu Kristo hake sing bini singsasano nukha bo khairok mabai kubui bai kuplung bufani songdari sajla hini bo osingsasano mankha bongkha kaitoni samung kaitoni upadi naidi bose sino snamo nono snamo bonore ning lasi phunugui tong besikse lasi ma singjangno paithini salo khajani tahakte bukjong khaki pilli tabukno kubui kaitono saimandi tabukno aboni bagai Jisuno poito khlaikeno kaitono poito khlaikya bono khulumkheno kaitono khulumkha Jisuni bisingti phayake ke bufano muktibu manglak johon choitoni soini simi 12 Jisu bono haini saka angno lama angno kubui angno langma ani bisingti phayake khoroksa phano aphane aro phaimanya norogano sini khaba aphano bo siniwano tabuni simi norok bono sibo sinikha nubu nukha aboni maneno bo sakphang kaitor se hine saklai tongo sing bono sininani nangnai Jisuno sinia hinkeno tinio Jisuno sing lasi phunugo Jisuno sinia ni bagainya tini sangsar ha ganangai Jisuno saimanya te bono lasi phunugui tongo Jisune apha obahai omahai hini salai tonglayo aun bagai Jisuno sinia nangnai hakese sing saimannai bo sabo Philip bono hai hini saka sobrai na phano singno phunugdi asikheno ongkha hini oro sabo Jisu Kristo je apha hinmani o aphano phunugdi hini oro Philip bo buji mai aungi singmani apurukene Jisu tamo sanai di Jisu hai hini saka
asik sal kabangma angba norok bai mang nobla haifanoda ningano sinilia Philip oro tamo sa Jisu Kristo aphano phunukti hinpruno Jisu Kristo sao ang banorok bai mangno tongkhable ningano sinilia diba Philip mane Jisu Kristo sananayo abo angno tolaw tamsa ano nungnai borok bo aphano nukha hake ning bahaike naphano singno phunukti hini sade ang aphani bisingo tongo phia apha ani bisingo tongo hini ning boido klayade ang no samarok abo ani bai ang samaya tamokhe ani bisingo tongnai apha bo bini samungno klayo ani okokno poito khlaide ang aphani bisingo apha ani bisingo tongo onyakhe a samunok bai phano poito khlaide Jisu Kristo je samungrok khlaimani abono nugui phano poito khlaide Jisu Kristo ni kono apha gori bo sak phangno kaiturse bo khoroksan srishti korta bono kebo snami bo sak phangno existe bo se jotno snamo aboni bagai Jisu apa hinmani abo prophecy khlaimani fulfill mani bagai se dei borogongoi kaitono apa hini ringmani se abo kaitoni kok sajla ongoi phaimani fulfill mani se kaito singhaya boni basabo gori hikbo gori bono puila bono paitha sungsani manirok bai kaka ama baba bai sudai gori bo kaito se akruso khasi jakmani abondini ani kahamni bagai se nakarde hinmani abondini bagai se bobo nonom thana bagai se kalbari kruso khasi jago ning abono tuide ereng khlaitong abono tuide lasi phuruitong sokna hawa thana musingede thimani yagulo boro tonginai a Jisu no karai paithago aije bijapni 45 ni 18 no poriwi mathagano tamni hinma nokharokno snamnaisa sobrayung haihini sao bo sakphangno kaito bono hanos namo te tago te bono songsao bo mono gothoyake snamia tongthaini bagise snamo bo haihini sao angno sobrayung anokarai te kubun guri kaitor te guri khoroksase abongkha Jisu Kristo ro kaitoni protishobi kaitoni mangkaya bono nukheno kaitono nukha bono khulungkeno kaitono khulungka paithani salo sukna hawa sing khoroksano nuginai abongkha Jisu Kristo phanganang kaitono sing nuginai kaitor lobjakthun amen